Ao ke a o dumedisa ka nnete bona Mohi e motle ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste ke bela ke ena le wena hape ka letsatsi la kajeno re tswela pele ka thuto ya rona ya go tseba Bibele, tseba hore na hana Bibele ya ile jwang haholoholo ya Testamente ya khale, mokgwa o ileng ya tsamaiswa ka teng kapa ya haua ka teng. Ha re kopana le wena kajeno hopola hore re serile ra etsa thuto ka dibuka tsa molao, ba bang ba tla re ke the Torah, dibuka tsa ntse hlano, ba bang ho tloha mono ba bang ba re ke Pentateuch, jwalo ho tloha mono ra ya dibukeng tsa nalane e nang le bo profeta, historical prophetic literature. Jwale nna tsena ke tla mokhahlelong wa boraro. Ke kopa hore mokhahlelo ona wa boraro o nke ka thata haholo ka boimanyana ho feta tsela eo ntse o etsa ka ona ha o shebile mokhahlelo wa bobedi le wa pele. Mona re tla sebedisa haholo ditemana tse ngata hobane e hle ke buka tsa bohlale, ke wisdom literature karolong ya Bibele moo. Mme he mokhahlelo ona wa boraro wa dibuka tsa Bibele ya Testamente ya khale ho ya ka tlhopho ya buka ya Bibele ya Seheberu, mokgahlelong ona ho tla fumana dithoko, dithothokiso, maele le maelana a bohlale. Dibuka tse etsang mokgahlelo ona tseo ke qetang ho bolela hona tjena ke Jobo, Lipesaleme, Diproverbia, Mohi le sefela sa difela. Ha ke re shebe ha se ke di beile jwalo, buka tsa dithoko le dithothokiso, o no tseba hore dithoko di teng Bibeleng le dithothokiso ne di teng Bibeleng. Jwale re tla dibukeng tseno tsa dithoko le dithothokiso. Motho ha bala mofuta ona wa dibuka tsena o fumana mekgabo, puo, figure of speech e tsamayang le merethetho e natifisang puo. Hape o fumana bokgeleke bo ikgethang ka ho etsa phetapheto. O tlo go shebe Pesaleme ya borobedi e tla qala ka mantswe a itseng, empa ha e qetella e tla qala ka mantswe e qetella ka ona mantswe ana hao. Re tla nne re di bone ha re ya pele. Mofuteng ona wa dibuka motho o fumana hona le mantswe ya thapelo, hona le mantswe ya thapelo, difela le thoriso. Jwalo ka ha o ngotswe tjena Pesalemeng ya 23 ho thwe Jehova ke modisa wa ka, nke ka hloka letho. Taba eo keng wa e bona hore taba e ka ba sefela ke sefela, ebile ke thoriso eo motho a e etsang. Ke mokgwa o buka tsena tsa dithoko le dithothokiso di leng ka teng. Re tla ya ho tsona ka bonngwe ha ntse re ya ka tsona. Ha ke re le boletse ka re ke buka ya Jobo, Dipesaleme, Diproverbia, Mohi le sefela sa difela. Ha re ya dibukeng tsa bohlale, dibukeng tsa bohlale ha ke re itse dibuka tsa bohlale di na le mefuta ya mebedi, ke dibuka tsa dithoko le dithothokiso, ka re jwale ke dibuka tsa bohlale. Kaofela ha tsona di jwalo ke dibuka tsa bohlale. Mona hape o tla makala ha o fumana hore re ntse re sebedisa tse ntse di tshwana le tsona tseo hape re sheba bohlale ka hara dibuka tsona tseo. Sheba Diproverbia, ke Diproverbia, Jobo, Mohi le dikarolo tse ding tsa Dipesaleme. Dibuka tsena di ne di sebediswa haholo ho ruta, ho laya le ho kgalema. Di ngolwang di hlaha boemong ba monahano o tibileng. Dibuka tsena di sebediswa haholo bakeng sa ho ruta, ho laya le ho kgalema. Dibuka tsena ha o sa re o ka re ke dibuka tsa dingolwang ke yona literature na ene ke bua ke reng ke wisdom literature. Re ka e bitsa jwalo ka Sesotho, re ke dingolwang kapa dibuka tsa bohlale, wisdom literature.
dingolwang tsa bohlale di hlaha boemong ba monahano o tibileng o matlafatswang ke o tseba tsela wa motho ya phetseng nako e telele ya matsatsi a fetileng. Di kolla tabeng ya boimamelo bo timileng hodima di etsahala tsa bophelo tseo ya phetseng mehleng a nnileng a di hlokomela ha bophelo bo ntse bo ya pele. Ho ngolwa ha tsona ka nako e nngwe ho ka ipapisa le ditshwantsho jwalo ka ha morena Jesu a neng a di sebedisa hore ho ruta ka tsona, ho laya le ho kgalema ka tsona. Dibakeng tse ding ho ne ho bonahala di le jwalo ka maele ho eletsa batho tseleng ya bophelo. Bohlale, wisdom, bohlale ha bo fumanwe dibukeng tseo fela ka hara Bibele, empa le dibukeng tse ding bo ntse bo fumaneha. Jwale re tla leka ho di nka ka bonngwe tjena. Jwale hona tjena ke selelekela seo ke o fileng sona sena hore tseba buka tsena tse tla sebetsana le tsona tse tla utlwa ha ke di nka ka bonngwe o tla fumana eng ho tsona. Ha re hle re bukeng ya Jobo, ha re nke buka ya Jobo, buka ena Jobo ha o tsejwe motho ya ngotseng. Ke buka e buang ka motho eo ya bitswang Jobo. Jobo eo ho buang ka yena bukeng ena e ne le monna wa morui ya neng a ruile jwalo ka Abrahama. Puo e kgolo e ka hara buka ena e malebana le tshotleho e etsahalang ho motho ya lokileng jwalo ka Jobo. Metswalle ya hae e bonala e sa ka ya utlwisisa hore Jobo ho etsahetseng ka yena. Ha a tla hlahelwa ke bomadimabe bo bokalo empa lokile. Mme buka ena ya re tjena. Kgaolo ya pele ho ya kgaolo ya bobedi. Jobo wa hlahella kona re bonang ehlile haeba o haufinyana le Bibele ya hao hlo e shebe kgaolo ya pele le kgaolo ho isa kgaolong ya bobedi. Jobo wa hlahella, mme moo re qala ho bona mathata le tshotleho ya hae. Ke kgaolo ya pele ya kgaolo ya bobedi. Ha re di kgaole hape. Kgaolo ya pele, temana ya pele ho isa temana ya botshelela. Jobo le lelapa la hae o a tsebiswa. Kgaolo ya pele, temana ya pele ho isa temana ya botshelela. Jobo le lelapa la hae o a tsebiswa. Kgaolo ya pele, temana ya botshelela ho isa kgaolo ya bobedi, temana ya 10. Jobo o kupuwa ke Satane, mme masisapelo ya hae a qaleha. Kgaolo ya bobedi, temana ya 11 ho isa temana ya 13. Metswalle ya Jobo ya mohlomohela. Ha re kgaolong ya boraro ho isa kgaolong ya 14. Kgaolo tsena ho tloha kgaolo ya boraro ho isa kgaolo ya 14 ke dipuisano mokhahlelong wa pele. Ka ho qala dipuisano moo mokhahlelong wa pele. Kgaolo ya boraro, tshotleho ya Jobo e mo beha boemong bo a ikutlwang e ka ba sa tswalwa. Kgaolo ya bone le ya bohlano, puo ya Elifase e mong wa metswalle ya Jobo. Kgaolo ya botshelela ho isa kgaolo ya bosupa ke karabelo ya Jobo. Kgaolo ya borobedi ke puo ya Bildade. Kgaolo ya borobong ho isa temana kgaolo ya 10, Jobo wa arabela. Kgaolo ya 11 puo ya Zoare. Kgaolo ya 12 ho isa kgaolo ya 14, Jobo wa arabela. Ke dipuisano mokhahlelong wa pele. Itse kgaolo ya boraro ho isa kgaolo ya 14 ke dipuisano mokhahlelong wa pele. Ha re mokhahlelong wa bobedi. Mokhahlelo wa bobedi o qala ka kgaolo ya 15 ho isa kgaolong ya 21. Puo ya bobedi ya Elifase hla kgaolong ya 15. Jobo wa ya arabela ho kgaolo ya 16 le kgaolo ya 17. Puo ya bobedi ya Bildade
re fumana kgaolo ya borobedi ehlile ho no ho buisana mona ke mokhahlelo mokhahlelong wa bobedi ke dipuisano mokhahlelong wa bobedi. Jobo o e arabela go kgaolo ya 19. Kgaolo ya 20 tsofare o etsa puo ya hae ya ho qetela. Jobo ya araba kgaolong ya 21. Bakeng sa dithuto tsa hao, sheba taba, sheba karabo. Sheba taba e bewang ke motswalle, sheba hore na Jobo ya araba jwang. Ha re ye kgaolong ya bobedi, kgaolo ya 22 ho isa kgaolong ya 31 ke dipuisano mokhahlelong wa boraro. Dipuisano mokhahlelong wa boraro. Elifase o bua lekgatlo la boraro ke kgaolo ya 22. Jobo wa araba dikgaolong tsa 23 ho isa kgaolo ya 24. Kgaolo ya 25 Bildad o etsa puo lekgetlong la boraro. Jobo wa araba dikgaolo 26 ho isa 31. Kgaolo ya 32 ho isa 37 ho kena Elihu ya halefileng empa Jobo wa maraba dikgaolo tsa 22 ho isa temana ya 37. Jobo o fumana kgotsofalo Modimo wa mo araba, mme tsohle tsa hae di a mo buella. Modimo le yena ho bonahala a kgalema metswalle ya Jobo. Taba eo re fumana kgaolong ya 38 ho isa kgaolo ya 40 ho isa bobedi 42, 38 ho isa 42. Ke a leboha ngwaneso, ke a leboha ruri ha re entse thuto ena. Nna le bone ka nka etsa engwe thuto ha ke rate hore o nke nako e telele o ntse o leka ho utlwisisa thuto ya rona. Re batla hore ka pele o e fumane, ebe o fumana thuto ya hao ka pele ka mokgwa o ka kgonang ka teng. Empa haebaneng re ka dumellana, re nke ya ho qetela ya kajeno ke nke buka ya Dipesaleme e ne le difela le dithoko tse monate haholo. Di ne di sebediswa ho hlahisa maikutlo a motho ekaba ke nakong ya thabo kapa mahlomoleng. Tse ding tsa Dipesaleme di ne di binwa ho tlodisa morena Modimo. Bangodi ba tsona ba ne ba fumana matla le kgodiseho moyeng. Hore Dipesaleme ke ho bolela dipina kapa difela. Bajute ba di bitsa Tehillim e leng ho supa pina kapa diletsa tse nang le dikgwele. Ehlile hangata ha bana ba etsa dipina tsena, bana ba etsa ka ho nang le dikgwele. Dipesaleme kaofela ha tsona di 150. Dipesaleme jwalo ka dibuka tsa molao le tsona di arotswe mekgahlelo e 5 tjena. Buka ya pele ke Pesaleme ya pele ho isa Pesaleme ya 24 ke buka ya pele 41. Buka ya bobedi ke Pesaleme ho tloha Pesaleme 42 ho isa 72. Buka ya boraro ke Pesaleme ya 73 ho isa 89. Buka ya bone ke Pesaleme 90 ho isa 106. Buka ya bohlano ke 107 ho isa 150. Dipesaleme di boetse di arolwa mekgahlelo ho ya ka sepheo sa ho ngolwa ha tsona tjena. Tse ding tlise e ne difela. Difela di sebediswa ho rodisa Modimo ka boholo ba hae, jwalo ka ha lefatshe la tlholeho le bontsha. O tlotliswa e le morena ka hohle hape ho tlotliswa sehalalelo sa hae Sione. Difela tse tjena di ne di binwa mekolokong, meketeng ya selemo le mahlabelong a ditjheso le ditshebeletsong tse ikgethang tempeleng. Difela tsena tsa mokgahlelo ona ke tse latelang: Pesaleme ya 8, Pesaleme ya 15,
Pesaleme ya 19 temana pele ho isa temana ya botshelela. Pesaleme ya 24, Pesaleme ya 29, Pesaleme ya 46, Pesaleme ya 47, Pesaleme ya 93, Pesaleme ya 96 ho isa ho Pesaleme ya 99 le Pesaleme ya 122 ke di fela. Wena Mohi le moithuti, mohla ke re ka etsang potso, kgetha ke re go shebele e nngwe ya tsona o go re fe hore na pina fela sena ne se reng. Empa he tse ding hape re mokhahlelong o mong, mokhahlelo o mong ke dipesaleme tsa dillo. Dipesaleme tse welang mokhahlelong ona di bontsha dillo tsa motho ka bo mong kapa setjhaba ha se llela ho hong se hlile se kopa thuso ka lebaka la mathata kapa koduwa e itseng. Mona ke hona moo ho bonahalang motho kapa setjhaba se ba le dipotso tse kang hobaneng, ho fihlela neng. Tsena dipesaleme mohlala wa tsona ke e latelang: Pesaleme ya 3, Pesaleme ya 4, Pesaleme ya 6, Pesaleme ya 10, Pesaleme ya 22, Pesaleme ya 26, Pesaleme ya 36, Pesaleme ya 39, Pesaleme ya 51, ya 80, ya 90, ya 102 le 137. Ha ke rate hore e be telele haholo thuto ya rona, fela ya ntumelle ke ya mokhahlelong wa 3. Ke se ke difela tsa difela, ke dillo. Ha re ye ho ya 3 ke teboho. Difela tsena tse leng teboho di ne di binwa ka tempeleng sita le moo motho ka bo mong a neng a iketsetsa teboho ya hae o ne a di sebedisa, haholoholo ha motho a fumane ho itseng ho tswa ho Modimo. Ho tsena dipesaleme e ka ba Pesaleme ya 30, Pesaleme ya 32, Pesaleme ya 40, Pesaleme ya 63, Pesaleme ya 65, Pesaleme ya 67, Pesaleme ya 107, Pesaleme ya 111, Pesaleme ya 116 le Pesaleme ya 136. Ha ke itse di mekhahlelo e mehlano, di mekhahlelo e fapafapaneng. Ha re dipesalemeng tsa boreneng, Pesaleme tsa boreneng ke Pesaleme ya 2, Pesaleme ya 18, Pesaleme ya 72, Pesaleme ya 110 le Pesaleme ya 144. Tsa bohlale tseo ka hara tsona o tla fumana bohlale. Pesaleme ya 1 wa e hopola, ho lehlono la motho ya sa lateleng keletso ya bakgopo jwalo. Temana ya 37, Pesaleme ya 49, Pesaleme ya 73, Pesaleme ya 112 le Pesaleme ya 128. Ke rata hore motsotsong ona ke leke hore ke bona re se re nkile, ha ke rata hore fete metsotso e ke bona re nka hona jwale, empa hona jwale ke kopa re nke mokhahlelo wa ho qetela. Tsa tshebeletsong tse binwang tshebeletsong, liturgical, ke Pesaleme ya 15, Pesaleme ya 24, Pesaleme ya 50, Pesaleme ya 85 le Pesaleme ya 118. Pesaleme ya 118. Le ha dipesaleme ho bolela hore ke tsa tafita wena ngwaneso e motle, ha ile hantle ha se tsohle tse ngotsweng ke yena. Tse ding ke tse ngotsweng ke ba malapa itseng, jwalo ka lelapa la Kore. Di bitsitswe ka tafita kaofela ha tsona e le boikutlo ba batho hore dithoko tsa bona di bitswe ka morena moholo wa setjhaba. Ngwaneso ya rateng, dumelle re emise mona hetsatsing la kajeno. Morena a hlonolofatse ka Kriste morena wa rona. Amen. Ha o rata hore o ka ntisetsa wa utlwa hore ko mpotse ho hong kapa o tiise ho hong, o ka sheba ka letsetsa ho 631 91890 ha o etsa ka WhatsApp kgala e fumana. Ke a leboha ngwaneso ya rateng, ke a leboha morena be le wena.